Titayambira bwanji pamene pa programu yathu ya lero tikupaseni mmoni ku group ya Teacher Okondedwa, group ya radio lomwe osaiwala pamene pa ndi manjonja mala sopano ulendo kuthamangira ku Blantyre yakuti muli bwanji. Ndikangotero abale inu ulendo wanga ndikuthamanga kwambiri speed ukafika ku Lilongwe muli bwanji pakati pa dziko. Osaiwala anso anzanga inu wakumpoto uko kumzuzu muli bwanji ndikupaseni mmoni. Tendeli mozi ndakutengerani kuimba kumene kwakaterere ching'oma akuti tazisowa ntchito zanu a Profesa Afa Peter Muthalika. Mutu wathu wa lero wa nkhani ndabweresa nkhani yonena kuti kodi mukuti bwanji chipani cha TPP chili pakala kuthamanga kuti chikakumane pa 24 Juni chikakambirane mfundo zikulu kuti kodi tiyenda bwanji ulendo wa ku convention. Ndiye inu mmachenjezo wanu ndotani? Mwachenjeza bwanji akulu amene wa chipani cha TPP? Nanga mwauza zotani akulu amene wa chipani cha TPP? Inutu tikudikilira maganizo wanu kuno ku radio lomwe. Namba yathu ndiyo mweja 0786829895. Mukangotero pamenepo mwakumana naye mwamuna uyu. Komabe molemekeza ndipereke mmoni kwa administrator Brother Musa muli bwanji ndikupaseni mmoni. Osaiwala Atomu muli bwanji, Rashidi muli bwanji, komanso Usmani muli bwanji ndikupaseni mmoni. Akuti mwatilepekeza kwambiri Mr. Yohane muli bwanji, Alan muli bwanji ndikupaseni mmoni. Osaiwala so Samuel Joseph muli bwanji, nanga ino akondwani Tebwere muli bwanji ndikupaseni mmoni. Osaiwala nkulu wanga Goodson muli bwanji ino yandimakunyadirani kwambiri, nanga ino Miriam muli bwanji, Auntie Jennifer muli bwanji, komanso Auntie Janet muli bwanji. Osaiwalanso mai wanga mai wankulu kwambiri muli bwanji ndikupaseni mmoni kumeneko. Ati tikusakasakani tikuyang'anayang'anani atati mpaka natikupezani mmene lero dziko la Malawi likuyendera. Simakhala choncho tendeli monsi ndikuti musandisiye ndekha, nanga ino Aflola muli bwanji ndikupaseni mmoni. Osaiwalanso Mr. Black muli bwanji timakunyadirani kuno ku radio lomwe. Plaza Salo ndikupaseni mmoni, nanga ino Mr. Mpandeni muli bwanji ndikupaseni mmoni. Achabadwa talantirani mmoni wapaderadera chimakunyadirani. Mfundo zathu za lero zimene tifuna kuti tikambirane pano tikukambirana mfundo yomwe ija yonena kuti chipani cha TPP chikupita tukukakambirana pa 24 Juni. Ino maganizo wanu, malonjezo wanu kapena machenjezo wanu mwachenjeza motani? Tipaseni machenjezo kuno. Tu ngati nkufuna mafuno abwino tafunirani mafuno abwino amene wa chipani cha TPP kuti akayendako bwanji kumeneko. Ino maganizo wanu ndoti bwanji pa 24 TPP kukakumana kumeneko. Ino munenapo chani? Muthirapo ndi manga yanji pameneko? Mr. Makuta muli bwanji ndikupaseni mmoni. Osaiwalanso Mr. Majority muli bwanji ndikupaseni mmoni. Tendeli monse ndikuti tundabwera ine munyanane mtondozi wa Malawi. Ata ulusitije munyanani lantani moni kumeneko ku radio lomwe. Ine Petulo ndikuti mafuno abwino ku chipani cha TPP. Ife tukuno tili kumastandiko kudikilira iwo kuti akambirane za nzeru kumeneko, chifukwa ife ndiye kuno tikufutika tikuwafunadi a Profesa aime basi. Ati maitebulo ine munyanane ndilibe mawu ampiri mulantire mmoni kumeneko ku radio lomwe.
maganizo anga mafuno abwino ku chipani cha TPP. Onse amene amakonda chipani cha TPP tikuwafunira mafuno abwino komanso msonkhano wabwino, akakambirane zabwino kumeneko. Ife tikudikirira zabwino zimene zingachokere kumeneko. Atilanthira mona DJ Munyanane ine sinalanga tine Naisoni. Maganizo anga ndiyawa mafuno abwino kwa Professor Alpha Peter Mutharika chifukwa choganiza kuti akumane nthawi ya convention isanakwane. Malangizo apite kwa wonse amene akufuna kuyimirira chipani cha DPP ku convention kuti mukamvesese zimene ati akakuyankhuleni a Professor Peter Mutharika. Atilanthira mona DJ Munyanane ine Sugar kuchokera kuno kutyolo. Maganizo anga ifetu tikungodikirira kuti kodiwo akambirana motani. Akakambirana ife tizasatira zimene iwo akambirane kumeneko, koma ife tili nganganga pambuyo pa DPP. Ata DJ Munyanane Dantani moni uko ku Radio Lomwe. Inuyo muzangosowa. Inuso muzangosowa. Maganizo anga ngoti a Professor Alpha Peter Mutharika ngati aitanisa msonkhano umenewo achita bwino kwambiri chifukwa manong'onong'o mwina akadatha. Ife m'mizi muno tikudikirira chipani cha DPP kuti 2025 tikachivotere. Ine Joyce maganizo awo to amenewo. Atilanthira moni mkulu wanga kumeneko DJ Munyanane umakwana kwambiri iweyo ukazangosiya pamenepo inenso nthawi yake yomweyo ndizaseka Radio Lomwe. Maganizo anga ndoti chipani cha TPP chachita bwino kwambiri kuti nthawi ya convention isadakwane iwo chiyambeka ichakumana. Pamene patu mafuno abwino kwambiri ku chipani cha DPP, mafuno abwino mufaya DPP. Zose zimafika kuchokera pompa pa Radio Lomwe. DJ Chirodi ne Munyanane muendere tiendele limoze musamandi siendeka. Mukakuti siendeka ndi masewa kolowera. Atine Maika Mbale maganizo anga iyayi amene otwachita bwino ine ndikungwafunira mafuno abwino kuti akakambirane za mzeru kumeneko asabwerekonso akukangana kapena kukasiyana maganizo. Tingompempha Mulungu kuti asogolere chipani cha TPP chimene ife timachidalira kwambiri ndiye mafuno abwino kumeneko ku DPP. Atine Captain kuchokera kunonso kwa Mulia maganizo abwino kwambiri tima wanyadira chipani cha TPP. Maganizo anga onsewo ndi ana abanja limodzi akangokambirana za mzeru kumeneko. Mtundu wa Malawi ukuvutika kwambiri aiseze kuti uza zoona zeni ife koma tikudikirira profesawo. Atine Mayamiko Matewere
alandire moni DJ Munyanane. Umamva kukoma iwe kumeneko, inenso ndimakunyadira kwambiri. Iye ndalandira moni wa mafuta kwambiri. Ati maganizo anga chipani cha TPP ndi chomwe amalawi ife tikudikirira. Akayesese kumeneko akambirane za mzeru, mafuno abwino kwa onse amene akapezeka kumeneko. Mulungu awatetezere nawapasa mzeru, akambirane koso za mzeru. Atero amira maganizo, perekani maganizo anu. Ati ondinyadira ine kwathu kuno amango ndichula kuti anankhoma. Mulandire moni a DJ Munyanane kuno kumulanje. Ati maganizo anga ife tikudikirira profesawo angolengeza basi pachulu kuti aimanso. Ife tikudikirira profesawo kuti aime, ndipo akangoima amenewo chitipa tunsanje azanyamula mavoti ankhani. Ya nkhani simene koma ine pano ndafusafusa lonena kuti mwapasa mafuno abwino otani, maganizo anu ndotani ku msonkhano umene wapa 24 Juni umene afuna kuti akakambirane kumeneko. Inu muyikapo mzeru zotani. Awotu adali maganizo adankhoma. Ata DJ Munyanane landirani moni ine Stephen maganizo anga. Chipani cha TPP chaganiza bwino kwambiri. Mwina huu ndi umozi sopano, akakambirane kumene kuza umozi, ndipo ife kuno tikudikirira kwambiri kuti tizawavoterenso, tizawapase voti achipani cha TPP, chifukwa amene ali pa mpando wa ndiye anatibwadika bodza lenileni la nkunkhuniza. Kudya katatu kuno kulibe, mapasipoti kulibe, feteleza kuno kulibe, muzipatala mankhwala akusowa. Atero amene wa maganizo, perekani maganizo wanu. Zose zimafika kuchokera pano pa radio lomwe ndikuti tutija cherodine kapena mutu Munyanane. Timakhala nkatikati ndikugulisa mu Nyamata ujanso. Nyamata amene afuna kuyimirira dera la Khonjeni TE Kapichi kumene kukutiolo kuti ayi takonzekani kumene ku Nyamata iwa bwera tinkokomo kwambiri afuna kuzayimirira kumeneko. Ndili pakati pogulisa ndili pakati pokupasirani ine ma program anga nkhani. Ndikufunanso kuti ndikuzeni pano pakuti kwatulukira Nyamata uyu Waisoni Machado kufunanso kuyimirira kumene ku Khonjeni. Akufuna kuyimirira kumene kuti atenge ukhansala atumikire azigogo, azimayi, azibambo komanso anyamata ndi asikana. Umoyo kumeneko mwina ndikuphwekako. Nyamata yutu akudziwisa kunena kuti ngati muli ndizochitika tamuyitaneni Nyamata ameneyi. Ngati Yesu apezeka kumeneko koma nthumwi zake zizapezeka kumeneko. Nkhani yayikulu ndayisakaniza chifukwa Nyamata ameneyi zikuonekanso kuti azazewerera konkukuku kuti hapiti. Inu nonse kwa Salubeni kwa miwa kuchikolombe minthimwi Khonjeni takonzekerani Nyamata ameneyi. Komanso osaiwalanso uko kumakoka, osaiwalanso kwa mikate kwa mikate beula. Akufuna tu Nyamata amene kutukula madera amene wakwa Muria, osaiwalanso kuchikolombe nanga uko kwa Mperenga. Muli bwanji kupaseni moni kwa Salubeni kwa Mberiwa, muli bwanji kupaseni moni. Nyamata amene akhala ali kudusa mmenemo kufuna kuyimirira ntateromu mundirole kuti ine ndibwadukepo Khonjeni kadaya takonzekerani kumulandira Nyamata amene. Komanso mafuno abwino kuchipani chija cha TPP pamene akupita kuti kokambirana mukakambirane za mzeru kumene kwa anthu akudikirira inu. Ndapita ndapatuka ndathawa.